Ay. Pas. Awas tangan. Ini dia di bawah yang warnanya ini sama kebalik. Ini enggak yang kebalik. Coba baca yang hijaunya ditaruh di bawah. Tapi apa bedanya ya? Hampir sama sih. Sama. Coba aku mau lihat. Ini enggak kena. Pelan. Nah, itu dia. Oke. Nah, ini ya. Coba pakai SPF, tang speed terus tanggal dia, terus dia pakai tang speed dah. Ini Di bagian samping kalau boleh. angkat pelan-pelan. Oh, turun lagi. Oke, tahu sabar. Oke, angkat pelan-pelan. Ya. Tetap dengan itu baru. Pakai ini aja. Ketika ini. Ya, dia agak ke belakang, agak belakang. Nah, itu. Awas nyangkut di sana.
cari begini aja, hindar tadi. Awas jaga itu. Memang mesti ada sesuatu di sini yang kayak masuk ke dalam lubang itu. Ini mereka tandai buat apa ya? Padahal sama. Ini juga. Oh, tandai setting ini kayaknya, setting alatnya. Karena ini sama, nggak ada bedanya. Ya kan? Kukunya juga sama. Oke, ya kayaknya satu lagi. Jadi harus belum. Oke, udah. Ini yang putih keras ini ya. Oh, sini. Pakai cahaya lampu lagi. Kau bisa goyang, terlalu kesini itu lah. Kau harus hindari ini tiang ini, karena kalau kau goyang malah terlalu kesini. Ini ya, tiang ini kan nyangkut nanti rusak.
Malah malah makin ke sini. Ini tiang ini kau harus hindari dari ini. Malah harus kasih rapat ke sana. Ngerti nggak? Malah tambah kau kasih dekat ke sini. Tekan lagi. Oh, miring itu nih. Lebar sebelah itu nggak masuk. Kecil itu aja nggak masuk. Coba kau yang kasih masuk. Tekan.
bilangnya kalau kurpas ini ya, ini yang masuk ada ruang ini, iya kan? Lari dia. Sudah lupa dulu kita desain ini. Kita ukur diameter. Miring. Sini ini putar ke sana. Nah gitu, ada ke sini. Geser lagi. Geser lagi yang ini. Nah. Oh ya, yang jantan juga mandi abu ya. Sama ya. Jadi yang jantan
si sa ori itu. Ba.